Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Wungnao Longwui Kumbei Longshim akhama pamkida leidalei. NPF candidate Ram Muivahna khamasom eina Sihai khaungbingli yaovāhaira. Luira Veteran Cup da zingkum 40 eina atungbingwui vang kangchuithei ngahān rungmihaira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Tangkhul Naga Wungnao Longwui Kumbei Longshim akhama pamkida leidalei. Chiwui vang wungnaobing saikorana ichichāwui ngalang kazār kayākha leisālala, Longshim chili mashoila rāngarummiser khavai Long Office wui shong eina ngahotdalei. Longshimwui vang agenda misang khavai atam ayana khanaowa ngasāya. TNWL Kumbei Longshim kazip apamna TTA Conference Hall, atamna ngathor pung 10:30li haophokra. Ukhrul Constituency wui NPF candidate Ram Muivahna khamasom eina Sihai khaungbingli yaovāhaira. Khamasom Phungthar khawui khararnao R Meishina sorkar ot sākasāwui kashok kazang theikakhui teomeikha phei chitheida, retired IAS Ramnganing Muivahwui thāda sākashap aja thotli maleimana kaji hi hānga. Khamasom Khayangkhowui shanao group na Ramli honchingching ngarai sāda, aya samkaphangli khayākashi leikashi eina Ramnganing Muivahwui mingpho singda haolala sāmiya. Khamasom khana chithāda laa dedicate kasā hi yangmaso shaiza eina Ramnganing Muivah mangli nada khararnao akhana hānga. Campaign kazat chili Khamasom Phungthar, Khamasom Khayangkho, Khamasom Valley, NPF unit matiwui president bingna Ramnganingli katomsa, ana chāmeikap kaji candidate kala khamashunga party na da hāngsang ngarok haira. Khamasomwui eina aya ngazin Sihai Khunaoli vāda chiwui chairman, Shanao Long Katamnao Long nala Ojā Ram Muivahli laasak eina ngahorlaga ngarokkhuiya. Sihai Kahaophung khawui chairman na kahāng Ram Muivahli yarui miphu saikorana khanmet mikhavai pohaira kala Tangkhul ngalei hili khamashunga development khuirāmishapki kaji hi Ram Muivah mangmana da hāngsanga. Sihai Khunaowui chairman nala ramnaobing saikorawui mangāli ajakumwui khanmet Ram Muivahli makahatlākla misersa kaji hi saklāk eina hāngsang haira. Rida masālākrang kasā Luira Veteran Cup da zingkum 40 eina atungbingwui vang kangchuithei ngahān rungmihaira. Khare Luira Veteran Cup chi Phungyo Baptist Church Football Committee na makhokmida Mission Ground Hunphunli achonthang kupsanga. Ngahān chili Ukhrul Town wui tang ngatateidawui team 10na sharuk khuida awung tangna khayuiya ngasāya. Chikathā ranyei chi Ukhrulli khare ngasāya kala chi veteran football players bing phasā kaphā eina okathuili kakatom sāda la athumna rida ngareohai kasāwui ringkaphā atam chi khuiungmiluishit kaji kasāna. Veteran kangchuithei ngahān chili zingkum 75 kakahai naola vāzanga chiya. Phungyo Baptist Church Football Committee wui Luira Veteran Cup chi kum kachi sākhavai sāra da leidalei. BJP wui vang Prime Minister Narendra Modi kala Congress wui vang Rahul Gandhi ani khanini election wui vang state hili ungzangkida leidalei. Rahul Gandhi Imphalli aja ungzangra da leidalei kala PM Modi na akhama ungra da leiya. Modi na CM Biren wui constituency Hengangli sāki kaji BJP poll rally li ungzangkida leiya. PM ungki kachiwui vang BJP party Chief Minister eina candidates bing zangda ngarān ngayeiwui vang kazip haira chiya. Ajawui hili BJP akhok kaping kachiho ungdalei. Assam Chief Minister sākasā Union Minister Sarbananda Sonowal la state hili aja ungzangra da leidalei. Sonowal na Wabagal Assembly Constituency BJP candidate Usham Diben Singh wui philan khangkakā ranyei vāzangkida lei kala yarui kaziplila vāmatuisangra da leidalei. Paona kahāng thākha Union Road Transport Minister Nitin Gadkari la Ukhrul eina Morehli ungra da leidalei. Laa kavak Rahul Gandhi na ungkhaleo MPCC, I office li vālaga Shahid Minar eina Nupi Lan Complex li khayākashi vāmira. Chiwui eina Hatta Kangjeibungli yarui kazipli vāzangra da leiya. BJP na ruichumnaobingli rinlaga AFSPA hi Organized Violence Act sāda shichinhaira da Congress wui Manipur in-charge Bhakta Charan Das na hānga. AFSPA repeal sāmikhavai kapo hi maram kahaka akhana kha BJP na yaruiwui theikakhuili khayā mashithura da Charan Das na hānga. Hāngda khalei hi Congress li kapangkā akha makashoi Armed Forces Special Powers Act hi khuishokmihaora da leilaga BJP nava election manifesto li AFSPA wui maramli khikha mahāngthuda chili Charan Das na khetkakhui kasāna. Congress sorkar atamli khiwuivang Act chi makhuishokthu khala da khangahānli Das na ngahānkakā insurgency issue kathāwui vang eina chiwui atamwui angaret ngateisai kaji hi Das na PTI li hānga. Aruihon BJP na chingri kahai khuirāmihaira da hānga. Chithākha khiwuivang Act chi repeal masāpaithu khala kaji ngahānda BJP na Act chi shichinguida khaleina da Congress wui Das na hānga. PM ungkida khalei chi CorCom na boycott sāda akhama total shutdown sāra da leida lei. Pao athishurda CorCom wui Publicity Committee na kahāng Prime Minister Narendra Modi na election campaign wui vang ungki kaji chi apam hili colonial rule haivākhavai kasāna da hānga. PM li makhamayā chitheida akhama ngathor pung 1li shutdown haophokra kala Prime Minister mazatranglakha eina tangda sāvāra da leida lei. Total shutdown chi medical services, fire service, water supply la health wui vang kazat mayāra. India wui political parties kangleipak kaho ngalei hili namshan khavai election atamli ruichumnaobingli kapikpik chihaira kala election wui thili kasem sorkarna atam mipokwui integrity ngalei kala mirinli threaten sāsā chihaira da CorCom na hānga. Ajawui election hila yarui ngakai khavai kasāna da CorCom na hānga. Kangpokpiwui BJP candidate Nemcha Kipgen wui vang Nagaland State BJP President Minister Temjen Imna Along na campaign ungzanghaira. Nemcha Kipgen li katomluda kasat kasang eina ngasoda dharmawui pongli khayāshi ngaroklu kaji hila Temjen na hāngsanga. Leikhayā mirin kala saikorawui vang reikasang hakkasang kharam kachida Kangpokpi constituency wui khamong pheili rāshung ngasak khavai apong BJP wui central kathānabingli pokhavā himang mana da Nagaland wui BJP kathāna china hānga. Achahon Andro constituency NPP candidate L Sanjoy Singh wui avāvali zakmai makathei naona naomei eina kakap otshot chiwui vang NPP na BJP wui tungli complaint thāsanghaira. L Sanjoy Singh wui avāvawui yartuili kapzida arishangli ngahāda lei. Otshot chili mi katei tharukla sāzaya. Shim tharuk kala gari phangāda zakshilāk eina sākazā mihaowa chi. Otshot chili BJP wui pāng mazangmana kaji hi Chief Minister N Biren Singh na hānga. Kala maram chi rekharida lei da CM na hānga. Attack kasā chi rival candidate wui kakatom naona da leira da kaikhana shim vāshaokhailaga sākazā mihaowa kaji paola samphanga. Lākhavak Meghalaya Chief Minister NPP wui National President Conrad Sangma nava otshot chi political ningphun zangda lei kaji hi hāngda NPP candidate li chithāda attack kasā chi rival party bingwui candidate bingna kakathena da hānga. North East ngaleibingwui ngachaili thari khangayei maram ngazek khavai Central Sorkarna khaying kachāng saklāk kahai kazip khuikākida leida lei. Pao hi Assam wui Chief Minister Himanta Biswa Sarma na Arunachal Pradesh wui thumrāda katharuka Statehood Day khamayonli kahāngna. Assam eina Arunachal Pradesh ngalei khani chiwui thari zangda state kateiwui thari maram kaphā eina chamna khuikhavai kazipki kachina da hānga. Kala India wui reikasangli North East apam hina khamataiya ot ngarut khuikhavai Union Law Minister Kiren Rijiju na North East team li thanmiranu da Himanta Sarma na hānga. Arunachal Pradesh Statehood Day thang PM Modi nala Arunachal wui ruichumnaobingli salam mida state china India wui reisang khavai akap akha ngasālākra kaji hi hānga. Saikorawui vang phāki kaji atam khuirā khavai ajawui election hili tribal naobingna khokkha sāda nganinglu da All Tribal Students Union Manipur, ATSUM na ngakaoda lei. Indian Constitution wui Article 371C li mashun mihailala India wui ningkhān samkaphang eina haophoklaga arui rāshungda ithum tribal naobingli yangkhai hailaga rāda lei kaji hi hāngda Hill Area Committee na Manipur Hill Area Autonomous District Councils Bill 2021 kasem chi mayāngailāka da ATSUM na hānga. BJP sorkarna bill chi table sāmi khavai Kuki Students Organization kala All Naga Students Association Manipur wui kakatom zangda ATSUM na hotnarā hairakha, state sorkarna arui eina tangda tribal naobingwui mashun mamila khalei hi maringphāmana da ATSUM na phongshokluishitta. Ithum saikorana poda khalei hi ungshungmiki kaji HAC ADC Bill 2021 hi kachangkhat eina zatnā ngasakki kaji minganing chili kapangkakā hina ithumwui kachihān ngasāra da ATSUM na hānga. Tribal candidates bingnala HAC ADC Bill 2021 hili ningrin ngasakngaiya da hānga. Bill chi ungshung khavai makasā chiva kaphā sāda hamkasang ngasāra kala china tribal bingwui vang kaphā khangachei makhuirāmi mara kaji hi hāngda candidate bingnala HAC ADC Bill 2021 wui maramli athumwui khak ningai ngararik eina yaruili chitheilu da ATSUM na kapo sāya. HAC ADC Bill 2021 hi ain ngasā ngasakki kaji chili kapangkasā kaji hi ATSUM na tribal richumnaobingli hāngchiphunda lei. Health Minister na kachithei athishurda India wui khararnao leida khaleiwui akhum 80na COVID-19 ari dose peida kaphui haira. Official data athishurda ngalei hiwui khararnao mashingli akhum 96.5na COVID-19 vaccine dose khare kaphaira. Zingkum 15 eina 18wui alungli khalei crore 2 shikhana COVID-19 ari dose peikhui haira chiya. India ngaleili bird flu shokphokui haira. Kha kazāt chi aruiruiva Bihar eina Maharashtra mangli theida tharfaya. Bihar wui Patna li khalei poultry research farm akhali vānao akha 787 thihaowa da World Organization for Animal Health na hānga. Vānao makathibingna kakazābingli ngarumda haisā haokada kazāt chi mamarshok khavai sāthatser haowa chi. Maharashtra vak Thane eina Baigarh district vakla vānao kathi chi shokphokda test result athishurda vānaobing chi H5N1 avian influenza kazā sāya da Thane Zilla Parishad wui Chief Executive Officer Dr. Bhausa na hānga. COVID-19 cases teosangda khalei theikhuida election wui vang party akhawui star campaigners mashing chungmei khavai Election Commission na aya mayāmi haira. Recognized national eina state parties bingna star campaigners 40 leipaira kala recognized makasā registered party na star campaigners 20 kada haipaira chi. Ridava recognized party wui thumrā kala recognized makasā registered party wui star campaigners 15 leipaira da Commission na ratmihai kasāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Wungnao Longwui Kumbei Longshim akhama pamkida leidalei. NPF candidate Ram Muivahna khamasom eina sihai khaungbingli yaovāhai. Luira Veteran Cup da zingkum 40 eina atungbingwui vang kangchuthei ngahān rungmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.